Даьла раьза хилва. Мурад, тахан хьо хӀокху меттиге кхайкха, хьо ва сона лиъне, но хьа йиш хир яц аьлла, хьо кхуза вогӀур ва аьлла сона дагахь дацар, хӀунда аьлча хьо мукъа воаллаш саг вац, хьа белхаш бу. Ахьа уггар халча хенахь, сона-м хӀинца а йоха хир яцар и звани бохуш со лелача хенахь. Сона стимулаш, звание народной артистки, да, вот Ингушетии. Ахьа сона елла йола звани, сона цул доккха совгӀат, со елла дӀаяллалца звани елла и совгӀат сона дина ахьа. Тахан ахьа передать дина совгӀат дуй, хазнех санна деза совгӀат дина ахьа сона. И совгӀат Дала сагӀа дойла хьа. Со чӀоагӀа реза йола совгӀат ду из. Даьла реза хуйла хьона, и совгӀат передать дина ца Ӏаш, хьо веана хьо гина, сона и вдвойне са юхькӀам, ну, юхькӀа елла-кх са. Дала сий дойла хьа, ахьа со йина ца Ӏаш поддержать. Вай къоман дуккха артисташна стимул яларах халча хенахь. Хьона хала дарий хаьа сона, хӀинца тӀаккха хьо чӀоагӀа везий хаьа сона хьай махка, вай нахана массарна. Везан Даьла, юха оцу ахьа бинчу балха тӀе охьахиъна, тхуна иштта дика ваша а хилла, тха президент волуш, вайнех ва дахар хуьлу хьан, везан Дела, Дала сий дойла хьан, ахь динчун Дела реза хуьлу хьан, хьай халкъана, хьай махкана.